Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ တစ်သောင်းရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာဖျာဖျာကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျာဖျာ လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်ကို အေးကန်းဆက်ဆက် ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာဖျာဖျာကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā, dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျာဖျာ စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့၊ ဤအချိန်အခါသည်ကား သုံးခွင့်ထိုထားရှင်တော်ဘုရား၏တရားဒေသနာကို နာယူရန်အချိန်အခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမဆိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာဂါသဆိုး နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းတိုက်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ၊ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုန်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝေဿဝနတ်မင်းဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သကြားနတ်မင်း၊ သုယာမနတ်မင်းစသော နတ်အပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန်၊ ကုန်းပန်း၊ ရခိုင်မြာ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာခိရဘီလူ၊ ဟေမာဝတဘီလူ၊ ပဟရဒသူရ၊ ဝေပစိတ္တိသူရ၊ ရာဟုသူရိန်စသော ဥပါဒကအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပတိ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့အမျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေဟောင်း၊ မျိုးဟောင်း၊ ဘိုးဟောင်း၊ ဘွားဟောင်း၊ ဝိမာနိကာပြိတ္တာအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ တရားနာလာကြရန် ဖိတ်ခေါ်ပါ၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် ဝေနေရာများစွာ သတ္တဝါတို့ ချမ်းသာဖို့ကို ရှေးရှု၍၊ ကောင်းမြတ်သော စိတ်စေတနာဖြင့် သတ္တဝါများစွာ ဘုရားရှင်ဟောကြားတော်မူခဲ့သည့် မဟာသမယသုတ်တရားဒေသနာကို ရွတ်ဆိုသရဇယ်ပါအံ့။ ကောင်းမွန်ရိုသေစွာ နာကြားကြပါကုန်လော့။ နာယူကြပါကုန်လော့။ Kevalam pubbavantehī တပါးမျိုးနွယ်တို့နှင့် မရောမယှက်သက်သက် သာကေဝင် မင်းမျိုးမင်းနွယ်ချည်းဖြစ်ကုန်သော kevalam khīṇāsavehī ပုထုဇဉ်နှင့် သစ်ခမဖယ် ရဟန္တာကြီးသက်သက်ဖြစ်ကုန်သော pañcamattehi satehi bhikkhūhi 500 သန်းရှည်ရှိကုန်သော ရဟန်းတို့သည် parihutto ထက်ဝန်းကျင်ခြံရံအပ်သော ဇိနော မန်ငါးပါးကို အောင်တော်မူပြီးသော satthā မြတ်စွာဘုရားသခင်သည် sakke kapilavatthusmiṃ သက္ကတိုင်း ကပိလဝတ်ပြည်၌ sāyārambhe အရိပ်ရည်တို့နှင့် ပြည့်စုံသည်ဖြစ်၍ နှလုံးမွေးလျော်ဖွယ်ရှိသော mahāvane မဟာဝတောကြီးတွင်၌ viharanto သီတင်းသုံးနေတော်မူလျက် samantato dasahi sahassehi cakkavāḷehi ပတ်လည်ဝန်းကျင် တစ်သောင်းကုန်သော စကြဝဠာတိုက်တို့မှ āgamma ညီညာဖြာဖြာလာကုန်ကြ၍sannidhinnānaṃ အညီညွတ်စည်းဝေး၍ နေကြကုန်သော devānaṃ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား yaṃ samayaṃ အချိန်မှာ samayānāma တွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်သော သုတ်တော်ကို adesayi အမည်နာမ ညွှန်းဖော်ပြခြင်းဖြင့် idū မည်လာရောက်သည်ဟု မိန့်၏စကား ဟောကြားတော်မူခဲ့လေပြီ။ Āyudīghakaraṃ အသက်ရှည်ခြင်းကို ပြုတတ်သော sabbasampattidāyakaṃ ခပ်သိမ်းသော စည်းစိမ်ချမ်းသာဘုံကျက်သရေကို ပြီးစေတတ်သော varaṃ တောင်းတအပ်ကောင်းမြတ်သော suddhāvāsapabhuti devehi သုဒ္ဓဝါသဗြဟ္မာ စရှိကုန်သော နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် paṭinanditaṃ နှစ်သက်မြတ်နိုးအပ်သော sabbarogabhayukkaṭaṃ ခပ်သိမ်းသော ရောဂါဘေးအန္တရာယ်တို့ကို ဖျက်ဆီးတတ်သော taṃ samayaṃ ထိုမဟာသမယနာမတွင်ခေါ် နတ်တို့ချစ်နှစ်သက်အပ်သော သုတ်တော်ကို ဟေ သူတော်ကောင်းတို့၊ Mayaṃ ငါတို့သည် bhaṇāma ပီပြင်ပြတ်သား ရွတ်ပွားသရဇယ်ကြပါကုန်စို့။ Hīmavantesarā gantvā kapilaṃ vane vataṃ, သုသု nāgapurakkhāro muggatissiddhā puṇṇame. Cakkavāḷaparicchedaṃ bhūmyā paṭhamajhānikaṃ, dasasatthipi valāke nisinnā nimite ṭhite. Rāgī nāthaṃ paribhajjanto tiṇañca vipāṭakaṃ, mahābyūhaṭumūlānaṃ vitakānañca chūlakaṃ. Tuvaṭaṇḍakandutattānaṃ purāpīḷañca putīnaṃ, vutthuṃ bhikkhūnamassehi samayaṃ nāma dassana. Nāmakkhaṇena yiccevaṃ dhammāpi samayo kathaṃ. Kaḷāriṃ tisaddīpena nesaṃ pīḷaditopi vā, tasmā bhīnavaḍḍhanesu maṅgalaṃ vadātha idaṃ. Vattabbaṃ vicaranto taṃ devā taṃ taṃ bhaṇāma bho. Satehi pañcamattehi khīṇāsavehi kevalaṃ, bhikkhūhi pupphavuntehi sattā jino parivutto. Sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantā sotasasīhi cakkavāḷehi dasahi. Āgamma sannipattānaṃ devānaṃ yamadesayī. Āyuddīghakaraṃ sabbasampattidāyakaṃ varaṃ, suddhāvāsabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogabhayuggataṃ samayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadavosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃvā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃvā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittamattano ujukaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ brahmāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ brahmāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evampandītiko te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Tilokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā; ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno; odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; tesaṃ ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ; appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ; appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavatthitvāna cakkhumā; tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo; ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ; bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati; kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati; gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho taṃ pasāsati; kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati; nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero taṃ pasāsati; yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā; iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako; pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā; daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā; māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca; panādo opamañño ca, devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho; āgū pañcasikho ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi; modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgasā nāgā, vesālā sahatacchakā; kambalassatarā āgū, pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca, āgū nāgā yasassino; erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje tathā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajiraṃ hattena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā. Vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā. Sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ. Varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāgū purakkhatvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhatvā. Nakkhattāni purakkhatvā āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āgū veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambītakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātigaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sahīne deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāyacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. mārasenā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Tesaṃ ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ, nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā, bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi, sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāsamayasuttaṃ āroccattha yā no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāsamayasuttaṃ antarāyavicchodanatthāya no rakkhatu. မဟာသမယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာသမယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါး နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရိပ်သာတွင်း ရိပ်သာပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤရပ်ကွက်တွင် ရပ်ကွက်ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဤမြို့တွင်းမြို့ပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ကျွန်ုပ်တို့၏ လုပ်ငန်းတွင်း လုပ်ငန်းပါ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ ဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ အကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့ ပို့လွှတ်အပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ် ဖို့ဘာဂကို မိဘဆရာသမားများက ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကို စောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သပြင် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်၌ ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန် အသုရာဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာအဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဘိုးဟောင်း ဘွားဟောင်း ဝိမာနိကပြိတ္တာပေါင်းတို့အား၎င်း၊ အထူးအားဖြင့် ဤရိပ်သာတွင်၌ စောင့်ကြပ်နေကြကုန်သော နတ်မြတ်နတ်ကောင်း နတ်ပေါင်းတို့နှင့်တကွ ပုဂ္ဂိုလ်ထူး ပုဂ္ဂိုလ်မြတ်အပေါင်းတို့အား၎င်း၊ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှ ပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓုဟူ၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှ ယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင် ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ် ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော် သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepī ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ လုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ byāpādā သို့ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepī ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ လုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖျာသန့်ရှင်း ညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ငြိမ်စက်ငွေသို့ လက်ဝေးစေကြောင်းမြတ်သော ဤသုတ္တပါဠိတော်တရားတို့ကို ရွတ်ဖတ်ရွတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi ကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပြတ်ဆည်းပူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာ ဖြာဖြာမှ ကြွလာကောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟူ အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိ ဆင်ဖြူပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာ ဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျော်ကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညည်း ပြုပြီးလဲပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဖွယ်ရာရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamimaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ anumodantu saṅghabbe medinī dhātusaṅkhike. Amhe အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကို မြူသရထူပြင် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imaṃ puññabhāgaṃ သုတ္တပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကိုးရော ပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ aññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတဖျား သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbesaṃ လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းသော အလုံးစုံတို့အား samantarama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းသော အလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှု အဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ saṅkhike ကာလရှည်လျား မိလျော်ညာလည်း ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ ဓာတု အေးရင်ပုခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထန်ဝင်သာဝဲ တည်လှရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Pucchāmi muniṃ buddhapāṇañtaṇhaṃ pāraṅgataṃ parinibbutaṃ ṭhitattaṃ nekkhamma kārāpanussāgāmi kathaṃ bhikkhu sammāto loke paribbājeyya. Yattha maṅgalasamuppādā iti bhagavā uppādā supinā ca lakkhaṇā ca so maṅgalaṃ dosaṃ vippinno sammāto loke paribbājeyya. Rāgaṃ vineyyeṭṭha mānusesu devesu kāmesu cāpi bhikkhu atikkama bhavaṃ samijjhadhammaṃ sammāto loke paribbājeyya. Vippattiṃ katvāna pesuṃsāni kodhaṃ karaṇīyaṃ jaheyya bhikkhu anurodhavirodhavippinno sammāto loke paribbājeyya. Hitvāna piyañca apiyañca anupādāya aniṭṭhito kuheṃsi, saṃyojanaṃ vippamutto sammato loke paribbājeyya. Nātho upadi duttārameti ārānetu vineyya chandārāgaṃ, so aniṭṭhito aniññāṇiyo sammato loke paribbājeyya. Vasatā manasā kammuna ca aviruddho sammāviritvā dhammaṃ, nibbānaparamatipaccayo sammato loke paribbājeyya. Yo vandati mandiyaṃ nameyya akuṭṭhopi na santi yathā bhikkhu laddhā parabhojanaṃ na muñce sammato loke paribbājeyya. Lobhañca bhavañca vippahāya virato ciraṇabandhanā ca bhikkhu, so tiṇṇakkhattaṅgato visaṃlo sammato loke paribbājeyya. Sārūpaṃ attano viritvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke, yathātathiyaṃ viritvā dhammaṃ sammato loke paribbājeyya. Yassānusayā na santi keci mūlā ca akusalā samūhatase, so nirāso anasittāno sammato loke paribbājeyya. Āsavakkhīṇo vinammāno sabbaṃ rāgabhadraṃ uppāddivato, danto parinibbuto ṭhitato sammato loke paribbājeyya. Saddo sutvā niyamadassi vaggāgatesu na vaggacārī dhīro, lobhaṃ dosaṃ vineyya paṭighaṃ sammato loke paribbājeyya. Santuddhaciṇṇo vivattissaro dhammesu vasipārago anejo, saṅkhāranirodhañāṇakusalo sammato loke paribbājeyya. Atītesu anāgatesu cāpi kappātīto aticca suddhibhañño, sabbāyatanehi vippamutto sammato loke paribbājeyya. Iññāya balaṃ samijjhā dhammaṃ vivattaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ, sabbuparināmaṃ parikkhāno sammato loke paribbājeyya. Atha hi bhagavā tatheva idaṃ yo so evaṃ vihāri danto bhikkhu, sabbasaṃyojanayogavidhivato sammato loke paribbājeyyāti. Sammāparibbājanīyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sammāparibbājanīyasuttaṃ āroccathāyāno rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sammāparivājanīyasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖြာဖြာတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sammāparivājanīyasuttaṃ antarāyavicodanattha no rakkhatu. သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ သမ္မာပရိဗ္ဗာဇနီယသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kataṃ dati, kataṃ sīlaṃ, upasanthoti osati. Tamhi Gotamaṃ pabrūhi phussitā uttamaṃ naraṃ. Vītataṇho purāpera iti bhagavā pubbabandhamanisito. Vimajjenupasaṅkayo tassa natthi purakkhaṇaṃ. Akoṭaṇo asaṇṭhāsi avikkatti akukkuso. Mandabhāṇi anuttaro savevācāyato muni. Nirassati anāgate atītaṃ nānusosati. Vivekadassī bhassesu diṭṭhisu ca na niyati. Patilīno akuhako abhihaṭu amacchari. Appagabbho ajiguccho pesuneyyā ca no yutto. Sādihesu anasāvī timānī ca no yutto. Jano ca paṭibhāṇavo na saddo na virajati. Lābhagamyā na sikkhati alābhe ca na kubbati. Aviruddho ca taṇhāya rasesu nānugacchati. Upekkhako jarājato na loke miñjati samaṃ. Na visesi na nissayyo tassa no santi usadhā. Yassa nissayanā natthi ñatvā dhammaṃ anissito. Bhavāya vibhavāya vā taṇhā yassa na vijjati. Taṃ brūhi upasanthoti kāmesu anappakanāṃ. Khandhā tassa na vijjanti atariso vijjatikaṃ. Na tattha buddhapattavo khiddaṃ vatthuṃ savijjati, attā vāpi nirattā vā na tasmiṃ upalabbhati. Yena naṃ vijjuṃ puthujjanā attho samanabrāhmaṇaṃ, taṃ tattha apurakkhataṃ tasmā vāresu nessati. Vītagīro amissarī na usesu vattate muni, na samesu na omesu kappannesi akappiyo, yassa loke sakaṃ natthi asatā ca na sossati, dhammesu ca na hessati sa ve santoti hossati. Purāverasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Purāverasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. ပုရဝေရသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ပုရဝေရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Purāverasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. ပုရဝေရသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ ပုရဝေရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Purāverasuttaṃ antarāyavīsodanatthāya no rakkhatu. ပုရဝေရသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းဘ အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ပုရဝေရသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu, sādhu. Kuto bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā saha missarā ca, mānātimānā sahapesu na ca kuto bahudhā te tariṃ brūhi. Piya bahudhā kalahā vivādā paridevā sokā saha missarā ca, mānātimānā sahapesu na ca missarā yutā kalahā vivādā vivādā jātesu ca pesuṇāni. Piyā su lokasmiṃ kuto nidānā ye cāpi lobhā vissaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā ye samparāyāya narasā honti. Chandā nidānāni piyāni loke ye cāpi lobhā vissaranti loke, āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā ye samparāyāya narasā honti. Chando nu lokasmiṃ kuto nidāno vinisayā cāpi kuto bahudhā, kodho mosavijjiṃsa kataṅkatā ca ye vāpi dhammā samaṇena vuttā, sataṃ asatanti yamāhu loke, tamupanissāya bhavati chando. Rūpesu disvā vibhavaṃ bhavaṃ ca vinisayaṃ kuppati jantu loke, kodho mosavijjiṃsa kataṅkatā ca etepi dhammā dvayameva sante, kataṅkati ñāṇapathāya sekkhi ñatvā buddhā samaṇena dhammā. Nāmañca rūpañca paṭicca phasso icchā nidānāni pariggahāni, icchāya sandiyānamammatamatthi rūpe vibhūte na bhussanti phassaṃ. Kataṃ same tassa vibhoti rūpaṃ sukhaṃ dukkhañcāpi kataṃ vibhoti, etaṃ me pabrūhi yathā vibhoti taṃ jānīyāmāti me mano ahu. Na saññasaññī na visaññasaññī nopi asaññī na vibudhasaññī, evaṃ same tassa vibhoti rūpaṃ saññānidānāhi papañcasaṅkhā. Yantaṃ āpucchema ākittayino aññāṇaṃ pucchāma tariṃ brūhi, ettāvatakaṃ anuvattanti heke yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse. Udāhu aññamhi vadanti ito, ettāvatakamhi vadanti heke yakkhassa suttaṃ idha paṇḍitāse. Tesaṃ paneke samayaṃ vadanti anupādisese kusalavadanaṃ. Ete ca ñatvā upanissitati ñatvā muni nissayiso vimaṃsi, ñatvā vimutto na vivādameti bhavābhavāya na sameti dhīroti. Kalahavivādasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kalahavivādasuttaṃ āroccatthāya no rakkhatu. ကလဟဝိဝါဒသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ ကလဟဝိဝါဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kalahavivādasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. ကလဟဝိဝါဒသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ က ကုလားဝိဝါဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Kalahāvivādasuttaṃ antarāyāvitodanatthāya no rakkhatu. ကုလားဝိဝါဒသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မညှိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ ကုလားဝိဝါဒသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Takaṃ takaṃ diṭṭhipaṭipadā na vicikicchā nānākusalavaṇṇī, yo evaṃ jānāti savedī dhammaṃ idaṃ paṭikkhotamakkevalito. Evampi vicikicchā vivareyyanti pālo paro akusaloti cāhu. Tisso nu vāro katamo imesaṃ sabbehi me kusalavaṭṭhānaṃ paracce dhammamanānujānaṃ bālo maggo hoti nihīnapañño. Sabbeva bālā sunihīnā paññā sabbepi me diṭṭhipaṭipadā na sandiṭṭhiyā ceva na vivaṭṭatā santuṭṭhā paññā kusalamuttamā. Na tesaṃ koci parihīnapañño diṭṭhihi tesampi tathā samattā. Nāvāhametaṃ tatthiyāni brūmi yamāhu bālā mithunaññapaññaṃ. Sakaṃ sakaṃ diṭṭhimāgaṃsu saccaṃ tasmā hi bāloti paraṃ dahanti. Yamāhu saccaṃ tatthiyāni eke tamāhu aññe dussāmusāti. Evampi vicikicchā vivareyyanti kasmā na ekaṃ samanā varanti. Ekaṃ hi saccaṃ na dutiyamatti yasmiṃ pajāno vivare pajānaṃ nānā te saccā nisayaṃ ṭhunanti tasmā na ekaṃ samanā varanti. Kasmā nu saccāni varanti nānābyavāriyā te kusalavaṭṭhānaṃ. Saccāni suttāni bahūni nānā ūrāhu te takkamanusaranti. Na heva saccāni bahūni nānā aññatra saññāya niccañci loke. Takkañca diṭṭhisu pakappayitvā saccaṃ musāti dvayadhammamāhu. Diṭṭhe sute sīlavate muteva etesu nissāya vimānadassī. Viniccheṭṭhatvā bhaṇasamāno bālo paro akusaloti cāha. Yeneva bāloti paraṃ dahati tena tumhānaṃ kusaloti cāha. Seyyamatthānaso kusalavaṭṭhāno yaññaṃ vimāneti tadeva pāva. Atisārā diṭṭhiyā vā so samatto mānena matte paripuṇṇamānī. Seyyatheva sāmaṃ manasāpi tiṭṭho diṭṭhihi sā tassa tathā samattā. Paraccehi vacasā nihīno tumossaha hoti nihīnapañño. Atha ce sayaṃ virāgo hoti dhīro na koci bālo samaṇesu atthi. Aññaṃ ito yāpi varanti dhammaṃ apparatasutthimakkevalite. Evampi diṭṭhiyā puthujjo varanti sandiṭṭhirāgena hi tebhiratā. Idheva sutthiṃ iti vāreyanti anaññesu dhammesu visuddhimāhu. Evampi diṭṭhiyā puthujjo nivijjā sakkāyane tattha daḷhaṃ varānaṃ. Sakkāyanevāpi daḷhaṃ varāno kamittha bāloti paraṃ daheyya. Sayammeva so merakamāveyya paraṃ varaṃ bālamasuddhidhammaṃ. Viniccheṭṭhatvā sayaṃ pamāya uddhaṃ ca lokasmiṃ vivārameti. Hitvāna sabbāni vinicchayāni na merakaṃ kuppati jantu loketi. Culabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Culabyūhasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. သုလဗျူဟာသုတ် ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်းကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ သုလဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Culavyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. သုလဗျူဟာသုတ် ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ သုလဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Culavyūhasuttaṃ antarāyāvisodanatthāya no rakkhatu. သုလဗျူဟာသုတ် ဒေသနာတော်သည် တွင်းပအန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ သုလဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Ye keci me diṭṭhipadīpatā, na idameva tissanti vivārayanti. Sabbeva te nidamanvānayanti, atho pasantampi labhanti attha. Appahi etaṃ na alaṃ samāya, duve vivārassa phalāni byūmi. Etampi disvā na vivārayetha, khemavipassaṃ avivādabhūmiṃ. Yā kāci mā samudāyo puthusa sabbavā, etā na upeti vidvā. Anupayoso upayaṅgimeyya, diṭṭhesu diṭṭhaṃti paguppamāno. Tiluttamasaññamena usuṭṭhiṃ vattaṃ samādāya upaṭṭhāse. Idheva sikkhema dasa suṭṭhiṃ bahuppaṇītā kusalavaḍḍhanaṃ. Sasesuto sīlavattatto hoti, paveccati kammaṃ virājayitvā. Paccapaṭipattiya desa suṭṭhiṃ satthavāhino pavassaṃ garāmaṃ. Sīlabbataṃ vāpi pahāya sabbaṃ kammañca sāvicca na vicametaṃ. Suṭṭhiṃ asuṭṭhīni appaṭṭhāya no virato carissanti manuggahāya. Tapupanissayajiguccitaṃ vā athāvāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Uddhaṃ saramanuddhunanti avitattanasse bhavābhavesu. Paṭṭhiyamānassa hi chabhidhāni paveditaṃ vāpi pakappitetu. Suduppaṭo idha yassa natthi sakkena vereyya kuhiṃ va sabbe. Yamahu dhammaṃ paramaṃ ekasmeva hinanti panahu aññe. Tisso nu vāro katamo imesaṃ sabbeva hi me kusalavaḍḍhanaṃ. Yaṅkiñci dhammaṃ paripuṇṇamahu aññassa dhammaṃ pana hīnamahu. Evampi vegassa vivārayanti sakaṃ sakaṃ sammutimahu tissaṃ. Parassa ceva pahīnena hīno na koci dhammesu visesi assa. Puthūhi aññassa vadanti dhammaṃ nihīnā dosampi daḷaṃ varānaṃ. Saddhammapūjāpi nesaṃ tatheva yathā pasaṃsanti sakkāyanāni. Sabbeva vārā tatthiyā bhaveyyuṃ suṭṭhī nesaṃ paccattammeva. Nābhyamanassa paraṇīyā matthi dhammesu nicayasamuggahitaṃ. Tasmā vivārāni opadhivutto na hi tiṭṭhato passati dhammamiññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ diṭṭhiyā eke passanti suṭṭhiṃ. Atha kho sakiñci tummassāsena adhigatvā aññena vadanti suṭṭhiṃ. Pattaṃ naro dakkhati nāmarūpaṃ disvā nava ñassati sānimeva. Kāmaṃ bahuṃ passatu appakaṃ vā na hi tena suṭṭhiṃ kusalā vadanti. Nivesavārī na hi sobbhinayo pakappitaṃ diṭṭhipurakkharāno. Yaṃ nissiso tattha sutaṃ varāno suṭṭhiṃ vato tattha tattha tathāto. Nābhyamano gabbhamupeti saṅkhā na diṭṭhisārīnapi ñāṇabandhu. Ñatvā ca so samudayo puthusa uppajjati ukkaṇṇanti maññe. Visesagandhāni munirā loke vivārajātesu navakasārī. Santo asantesu upekkhako so anuggo ukkaṇṇanti maññe. Pubbā dve hisvā nave akuppā na chandaguṇopi nivesavārī. Tāva pamutto diṭṭhigatehi dhīro na lamati loke anatthagrahi. Sa sabbadhammesu visenibhūto yaṅkiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Sappāṇabhāro muni vippamutto na kappiyo nūparato na pattiyoti. Mahāvyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Mahāvyūhasuttaṃ āroccathāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttadesanaṃ karoti. ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttadesanaṃ karoti. ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Mahāvyūhasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. Mahāvyūhasuttadesanaṃ karoti. တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိ့တွဲအောင် အန္တရာယ်ဟူသမျှကို ပယ်ပျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ မဟာဗျူဟာသုတ် ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Sādhu, sādhu. သာဓု။ Pucchāmi taṃ ārissabhānu vivekaṃ santipaṭisañca mahesi. Kathaṃ ṭhitvā nibbāti bhikkhu anupadīyāno lokasmiṃ kiñci mūlaṃ pāpañca saṅkhāya iti bhagavā mantaṃ asmīti sabbamuparunthe. Yā kāci taṇhā ajjhattaṃ tāsaṃ vineyya sarājato dikkhe. Yaṃ kiñci dhammamabhijañña ajjhattaṃ athāvā vividhaṃ, na tena dhammaṃ kubbetha, na hi sā nibbuti sataṃ vuttā. Tiyo na tena viññeyya nissayo athāvāpi sarikkho, buddho nīkarūpehi na tu mānaṃ vikappayaṃ diṭṭhe. Ajjhattamevūpasame na aññato bhikkhu santimeseyya, ajjhattaṃ upasampajja na hi attā kuto nirattā vā. Majjhe yathā samuddassa ummino jāyati ṭhito hoti, evaṃ ṭhito anejassa uttaraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci paṭipadaṃ varehi bhaddante. Ākītayi vivaṭacakkhu sakkhiddhammaparicayavinayaṃ, raseca nānugiccheyya na ca mama yethā kiñci lokasmiṃ. Bhaddena yathā buddhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci, bhavañca nābhijāpeyya bheravesu ca na saṃvahereyya. Aṇānamattho bāṇānaṃ karaṇīyānaṃ athopi vaṭṭhānaṃ, laddhā na sannidhiṃ kayirā na ca parittasse sāni alabhamāno, jhāyī na paralolassa virame kukkuccānapamiccheyya. Athāsanesu sayanesu appasaddesu bhikkhu vihareyya. Niṭṭhaṃ na puthūlikareyya cākiriyaṃ paceyya ātāpī, santimāyaṃ hasaṃ khiḍḍaṃ methunaṃ vibhajeyya savibhūsaṃ. Āṭāpanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vire athopi nakkhattaṃ, viruḷhassa gabbhakaraṇaṃ tikicchaṃ māmako na seveyya. Nindāya na pavedeyya na unnimeyya pasaṃsito bhikkhu, lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pisuṇayañca panuṭṭheyya. Kāyavikkhe na tiṭṭheyya upavāraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci, kāme ca nābhisicceyya lābhakamyaṃ jānaṃ na lappeyya. Na ca kaṭṭhitā siyā bhikkhu na ca vācaṃ payuttaṃ bhāseyya. Pākabbiyaṃ na sikkheyya kaṭṭhaṃ viggāhikaṃ na kaṭṭheyya. Mosavacche na niyetha sampajāno saṭhāni na kayirā. Atha jīvitena paññāya sīlabbatena niññamatimaññe. Sutvā rucito bahuṃ vāsaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ, parusena nena paṭivijjhā na hi santo paṭisenikaronti. Etañca dhammamaññāya vijjinaṃ bhikkhu sarājato dikkhe. Santīdhi nibbutiṃ ñatvā sāsane Gotamassa na pamiccheyya. Abhibhuyyo nābhibhūto sakkhiddhammamanītihamaddasi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamatto saraṇamassa-manusikkheti. Tuvaṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Tuvaṭakasuttaṃ ārogyatthāya no rakkhatu. သုတကသုတ်ဒေသနာတော်သည် ရောဂါကင်းရှင်း ကျန်းမာခြင်းအကျိုးငှာ သုတကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Tuvaṭakasuttaṃ maṅgalatthāya no rakkhatu. သုတကသုတ်ဒေသနာတော်သည် ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာ အဖျားဖျားတို့ ဖြစ်လာစေခြင်းအကျိုးငှာ သုတကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ Tuvaṭakasuttaṃ antarāyavīsodhanatthāya no rakkhatu. သုတကသုတ်ဒေသနာတော်သည် တွင်းပေါက်အန္တရာယ် အသွယ်သွယ်တို့ မငြိတွယ်အောင် အန္တရာယ်မှန်သမျှကို ပယ်ဖျောက်ခြင်းအကျိုးငှာ သုတကသုတ်ကို ရွတ်ဆိုနာယူကြသည့် ကျွန်ုပ်တို့အား နေ့ညမသွေ စောင့်ရှောက်ပါစေတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓု။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ နှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပ နှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပ နှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့၏ အမိအဖဆရာသမား ဆွေမျိုးမိတ်သင်္ဂဟာ ဥပါဒကဥပါဒိက စတုပစ္စယဒါယက စတုပစ္စယဒါယိကာ ဓမ္မသာဝက ဓမ္မသာဝိကာ သဗ္ဗဒေဝတာအားလုံးတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ နှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပ နှစ်ဌာန၊ ဝိုင်းတွင်းဝိုင်းပ နှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပ နှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပ နှစ်ဌာန၊ မြို့တွင်းမြို့ပ နှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများ ဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကြွင်းမဲ့သော အားလုံးကုန်သော သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒ ပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ ပို့လိုအပ်သည့် မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့၏ နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ပုဗ္ဗာကကို မိဘဆရာသမားများ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့အား၎င်း ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓုသာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်သို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ပါကကို ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā tatta စေတနာဝေဖျာ သန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော် တရားတော်တို့ကို ဖတ်ယူသရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhe အကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sampadaṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်းကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe အကြွင်းမဲ့ဥစ္စာ အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော် သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟုတ် အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျောကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုအနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝေရာရိပ်ခမ်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamīmaṃ saññaṃ samantaramakāritaṃ, anumodantu taṃ sabbe medinī dhātu sakkhike. Amhe အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကိုမြူသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သောကို imaṃsa puññabhāgaṃ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်ဖြင့် မြတ်စွာဘုရား လေးစားကောက်ရွပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ iññaṃsa puññabhāgaṃ ထိုမှတပါး သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe သန္တု နတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခမင်းသုံးလုံးစုံတို့အား samantaramaṃ အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ Sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခမင်းသုံးလုံးစုံတို့သည် taṃ puññabhāgaṃ အကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Medinī ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် amhākaṃ ကျွန်ုပ်တို့၏ sakkhike ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညာလည် ပျော်ကြပါစေ သက်သေအရာ၌ dhātu အေးရင်ပခဲ အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လာရပ်တန့်ပါစေသတည်း။